uYesu Kristu inkosi. Ndibonisa utata, apostile mama, omama bonke, otata bonke, u-MC wosuku, Sunday School teenagers, abantu abatsha, egameni likaYesu Kristu, haleluya. Jesu Kristu inkosi. Igama lami ndinguNomsa Umhlana. Ndamamkela uYesu. Ndizobulela kakhulu amandla kaThixo nemfundiso esifumana kuTata. Ndithe ngeke ndikwazi ugesi Jesu Kristu inkosi. Ndithe ngeke ndikwazi ugesi, haleluya. Ndifumene kakhulu imfundiso ndifumene le nkonzo utata wethu uyoniswa Umhlana. Akukho nto inhluphayo tata, ndithi mandiyithethe. Egruphini ayiveli igruphu yam kangaba kudala ndibuza nasebantwini uba inoba yintoni, ayikho into ethi no-left, akho left phaya, ayiyo yodwa ke ivenje yadisappearisha, nazi uba kwenzekeni. Into endiyenzeke ngokuthi makandifowardele imithandazo le sithandaza ngayo. Ndincedwa yiloo nto ke ngoku ndithandaza ngaloo mithandazo, ndivule nomthandazo wamaRoma osinceda kakhulu, haleluya. Ndiyabulela kakhulu ubusuku, ndiyabulela utata esifundisa. Mna ndifumene imfundiso noba sindisiwe siqhubeka, zikhona izinto esicinga aziyekwa kanti ziyayekwa, haleluya. Sina sijonga mhlawumbi akunxitywa ngolu hlobo, kanti nyhani njengoba kunxitywa ngolu hlobo zikhona ne-design. Utata uyafundisa kakhulu phayana, haleluya. Ndiyabulela kakhulu utata uTserele, haleluya, owenze saba lapho utata wamsondeza waba ukuthi singajongi ezifowunini kuphela. UThixo uncede kakhulu, ndiyabulela kakhulu into eyenzekileyo tata ngale mithandazo sithandaza yona osincede ngayo. Kunendlu phaa ekhaya endicinga uba ngunyaka wesithathu, I think ndenza u-one room ngo-2013. Ndandisenzela umbane, waphela umsebenzi kwakwi-contract endandikuyo. So into esincedayo ngokuthandaza sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Umuntu obeyenza uyiyekile, sacela omnye, uyaqhubeka ke ngoku uyaxhonywa endlu. Ndiyabulela kakhulu uThixo. Ndinomntana ongaphilanga one-appendix, but uSathane ungenelele kulaa nto. Into esiyenzileyo tata kukumnika umthandazo, sithi naku umthandazo naye samfakela efowunini. UThixo uyamnceda kakhulu. Ndiyambulela kakhulu uThixo, sisaqhubeka. Ndiyamthanda kakhulu uThixo. Inkosi ekusikelele tata ngokuza eTabankulu. Siyabulela kakhulu ngemfundiso. Ndinomntwana ongekhoyo oyintombazana ovele wahamba, wandifowunela wathi ucela uxolo ngokuhamba engatshongo. Ndandithetha ngesikolo, uye wafeyila ugrade 12, ndathi makaphinde esikolweni. Kanti into ayenzileyo uthathe impahla wawupakishela komnye umzi wahamba, thatha neebhegi zam, yonke loo nto. Kodwa ke ndathi mntana ndikuxolele. Ndiyamthemba uThixo. Xa sithandazayo sithi uJesu Kristu inkosi, ndiyawubona umohluko ukhona. Ikhona into eyenzeka apha evekini, uvele kwajijeka lo mnwe lo, kodwa ndithe uJesu Kristu inkosi ndawubamba walunga. Izikhova ezihlala ekhaya eziboneni zombane, siye sithi xa zikhalayo, ndandifuna ke ndilayite ifowuni, kodwa ithe isister yam masihlale phantsi singaphumi nefowuni, sithi uJesu Kristu inkosi, siremote silapha endlini. Nyhani asisahlali egameni kaYesu, haleluya.